Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is Nomhledolwana umamkhize Siduko intombi ke eyasematatela. Namhlanje sike sithetheni sincokoleni. Sincokoleni. Sike sincokoleni. Uyazi guys, abantu xa befika umuntu afika athi hey ayinomhle sekukudala ndivuka nalo Thixo wami andifuni kumshiya. So ndithe apha hambeni ndeva okubana kahle mina ndinesithunywa. So andazi noba isithunywa sinjani, ntoni isithunywa. Uya understand? So lento ihamba kanje bantu benkosi. Isithunywa mina ndizosi explaina ngendlela yami endiyaziyo nangendlela mina enda explainelwa ngayo. Uya understand? So guys, isithunywa ingelosi. Isithunywa ingelosi. Akho mntu ohamba yedwa emhlabeni. Umuntu nomuntu unengelosi yakhe ahamba nayo. Niyandiva ukuthi ngithini? Umuntu nomuntu unengelosi yakhe ahamba nayo. Niyayiva ke ngo? Umuntu abuze okay ke nomhle. Ngoba uthi sonke sinengelosi. Why abanye abantu bengakwazi ukuthi bathandazele abantu baphile? Why abanye abantu bengakwazi ukubona izinto before zenzeka? Kungoba leyo into yona into efana nje nebonus. Isiphiwo osiphiwayo. And xa usiphiwe esisiphiwo uThixo usuke ekuthembile ngaso. Yandiva ukuthi ngithini? It's not like omnye akamthembanga. Kodwa unezizathu ezithile ezenza okubana esisiphiwo asinike wena, angasiniki omnye umuntu kwifamily yakho. So umuntu abuze okay ke ngoku ndinesithunywa ndiyavuma. But ke ngoku ndiyavuma ukwamkela isithunywa sami, yes. Samkelwa njani ndithini? Kaloku guys, isithunywa ingelosi. Kahle kule ndlela awamkela isithunywa, wamkela uYesu. Kule ndlela awamkela isithunywa. Ingelosi. You understand? Kodwa apha wamkelani uYesu. Ukwamkela kwakho uYesu wamkele nomoya oyingcwele noThixo uqobo. Andithi niyazazi bazintathu? The Father, which is God the Creator, the Son, which is Jesus, and the Holy Spirit. That is why thina sithandaza egameni loyise nelonyana nelomoya oyingcwele. Singazibizi izithunywa. Asithandazi kwizithunywa zethu. Angeke usive sithi yes bakhona, but mina ngithetha ngathi thina esinaleziphiwo ezinje. Bakhona guys, bakhona bathi xa bethandaza athi umuntu ndiphakamisa izithunywa zami zaphiza. Awuphakamisa izithunywa. Kanti isithunywa yini? Isithunywa ingelosi. So xa ukhuleka egameni lika Yesu. Ukhuleka phi? Kule Trinity. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Kodwa uThixo wasinika igunya lokubana sibizwe ngokuba singabantwana bakhe ngenxa yokunikela ngendodana yakhe enguYesu. Ilento sikhuleka kakhulu sibiza igama lika Yesu. So xa unesithunywa awukhuleki kwisithunywa sakho, ukhuleka kuYesu. Isithunywa sithatha imessage esuka kuYesu. Thixo usixelela imessage bani amboxelela unomhle ukuthi nokuthi. Isithunywa it's a messenger guys. We understand? A messenger. Thatha umyalezo kuYesu, ibuye umyalezo izonika wena. That is why sometimes ufumanisa ubana
kuvele kuqhamuke nje umuntu ongamazi. Qamuka umuntu ongamazi athi uyazi nje ndinomyalezo for wena. Ufuna uxela uzabe sewuthandaza la muntu because uzise imessage kuwe? Akukho njalo. Isithunywa ke guys ingelosi imessage kahle kahle izisa umyalezo ewususa kubani? kuThixo iwuzisa kuwe. Because xa engafika uYesu uwabona amanxeba ezandleni athi ndim ndinguye ndizothi ungafaint. Yeba? So ndicimba indlela eright enza ngayo ukuthi umuntu nomuntu abe neingelosi zakhe. I hope le ndawo bokuthi intoni isithunywa iphendulekile. And guys ningandithathi kakubi. If you don't believe in what I believe in, ungazikhathaza ndithi mntase mina nje I believe in the name of Jesus. Xa ngithandaza ngibiza izithunywa zami mina, I call upon the name of Jesus. Yeah, understand? Yes. Okay, number 2. Umuntu abuza ukuthi okay nomhle isithunywa siphakanyiswa njani? Guys, ikhona ivideo endayenza kudala ukuthi isithunywa siphakamisa njani. Guys, xa uphakamisa isithunywa uyafasta uyathandaza. Xa ndithi uyafasta uyathandaza anditsho ukuthi ufasta ukudla kuphela. Zininzi into kufanele uzifaste ukhuleke. Yeva isithunywa siyaphakama. Indlela endasiphakamisa ngayo. Mina bendiye entabeni ndiyokhula. Guys ndisatsho namhlanje mina yabona mina xa ndithethe into nje ndiyinyanisile. Andikayi emanzini. Andivuka ukuthi emanzini mina andikayi. Ndisolo ndiye entabeni ndiyathandaza, ndiye entabeni ndithandaza ndiyafasta phela. Nesithunywa sami ndasiphakamisa kanjalo. Yabona xa uphakamisa isithunywa uyamkela. Kahle ukuphakamisa isithunywa kokuqala kukuthini? Ukuphakamisa isithunywa kahle kahle kukuzinikela emoyeni. You understand? Because lengelosi ethunywa ukuthi izogada ayihlale endaweni engcolile. So xa kuthiwa uphakamisa isithunywa, which means uzinikela ngokukamoya, uyaziyeka izinto zenyama. Yadiva ukuthi nthini? Uyaziyeka izinto zenyama uzinikela kumoya oyingcwele. Kuphakamisa isithunywa lonto. Ilento sithi thina kuphakamisa isithunywa. Kodwa ngokomthetho kukuzinikela. Kukuzinikela kuYesu. Uzinikele ngokomphefumulo uzinikele. Ukuthi okay ndiyazinikela ngoku. Khathele ihlabathi. That is why uve umuntu ethi yazi ndibona ngathi isithunywa sami sikude nami. Isithunywa sakho ingelosi yakho ihleli izoba kude nawe xa usenza amanyala. And ingelosi ayihlali apho ungekho umoya oyingcwele guys. Kufuneka ube nomoya oyingcwele ukuze ingelosi izohlala. Ukuthini ukuba nomoya oyingcwele? Ukuba nomoya oyingcwele guys akutsho ukuthi uthandaza 100 minutes. Akutsho ukuthi uthandaza andazi how many hours. Ukuba nomoya oyingcwele kukuphila ubungcwele. Once wathi ndiyamkela kufuneka uyincithi inyama. Ilambi inyama ufide umphefumulo. Emani kukuthini ukulambisa inyama? Xa usithi inyama mayilambe uthetha uba singadli ngoko. Sawusithini? Anditsho ubungadli. Uyadla, uyahlutha, usela amanzi. Kodwa ukuncithi inyama kukubuya incithi into zehlabathi. Uyayincithi izinto ezininzi zehlabathi. Once wamkela uyaphuma enyameni. Uphila ngokamoya. That is why bazathi bathi hayi ngeke wena hayi ngathi sowusindiswe kakhulu or hayi ngathi soyithatha serious nje le ndaba egift yakho. It's because awusenandaba nabo. You understand? Awusenandaba ukufida inyama. Unendaba yokufida ntoni? Umphefumulo. Yandiva ukuthi nthini? Once wazifida zombini ikhona efailayo. Endeka moya iyafaila because ingelosi ayizuthi ingelosi egadile ihlale la kungcole khona.
Uyazazi ukuthi ingelosi zakho zisebenza kanjani. Uyazi ukuthi amandla kaYesu kuwe asebenza kanjani. Uyazi ba umoya oyingcwele kuwe usebenza kanjani. Uyazi ba lo Thixo omthandazayo usebenza kanjani. Kodwa wena ungcolisa lezi ngelosi ezehlisiwe ezulwini ukuthi zizogada. Uzingcolisa ngokuthi uthini wenza into zomhlaba ezingafunekanga ukuthi uzenze. Yandiva ukuthi ngithini? So ke ngoku ukuthini ukungcolisa inyama kahle kahle? Okay, ukungcolisa ingelosi. Ukungcolisa ingelosi kungcolisa wena. Nini ngoba ninezimanga umuntu kude kuthi unengelosi yobufebe. Yikho ingelosi yobufebe uyivephi? Umuntu uyazifebela nje. And ukufeba kwakho kuhamba kwengelosi yokukhanya kufika ingelosi zobumnyama beyizwe ezicontrolayo. Bese kuthiwa unengelosi yobufebe. Ayikho ingelosi yobufebe. Ingelosi suke ekhaya ezulwini ihleli clean, iziselwe nje specially for wena. Uyingcolise wena. Isuke ihambe bese kungena ingelosi zobumnyama zibe yizo ke ezilawula la kuwe. Nyayiva lento endiyitshoyo. Uthola ukuthi ngoku so ufumaneka kwindawo engafanele ngifumaneke kuzo ungumntwana kaThixo. Ungumuntu kamoya Nkosi yami. Bangumuntu kamoya kuyondlalo. Sithi noba sizirhalela izinto esasizithanda mnandi ngunomhle ngiqonda manje sayibawelanga inyama ehotshi inyama yakho. Uyazi ba guys bakhona abantu abanezithunywa abayidla inyama yakho. Bakhona. So undithi ndihleli ndiqonda bave ndikhumbula ukuthi hey ndake ndabhidana nenye into ndithi ndiyayidla apha. Qonba uyazi ndiyakhumbula mani ukuthi nami nje ndike ndenza into ethi ngiqonda ngeke once ndayenza lento ezikamoya ziyama. So once wathi moya oyingcwele phila kum, Yesu ndiyakwamkela, ndilawule, ndisebenzise, sebenze esiphiweni sami ukuze abantwana bakho baphile. Sebenza kum Yesu. Thatha itempilo yakho engumzimba wami uyisebenzise. Uyayeka inyama. Uyakuyeka ukufida inyama. Ukufida inyama uyabuyeka utshwala. Uyakuyeka ukubhema. Uyakuyeka into ezininzi guys uyaziyeka. Ufocus ezintweni zikamoya. Umuntu ke ngokabe nombuzo ukuthi nomhle ntombazana ndinini yasematatela emhlotshana. Akuthiwe ke ngoku isithunywa ndisiphakamisele endlini. Ndiyakhuleka. Akho umuntu ondaziyo. Andinalo nelapha elimhlophe andinanex naleli Bhayibhili kuphela. Ndizobanceda njani abantu bengazi bandinesiphiwo? Uyazi ukuthi uYesu uyamthuma umuntu oxakekile kuwe abemnye ukuthi mthandazele umncede. Eze umuntu ezenje ungamazi athi hey yazi kunento ethi unganceda kulento ongithandazele awuncede ngokukamoya kukusebe because akasaboni wena sekebona lo Yesu ophila la. Ubizwe ngalamandla kaYesu aphila phakuwe. Kulapho uzomnceda khona. Yena uzoxelela abanye hayibo nangi umuntu uyanceda pha. Nomnye axelela abanye isiphiwo sikamoya sisebenza kanjalo awusimakethi. You understand? But mnandi ngunomhle ndahlala inyanga emveni koba mina ndiphakamise isithunywa. Futhi ndikhululeke apha ngaphakathi kungekho umuntu ozayo. Kodwa apho beza khona ndandingabazi uba kwakutheni ndangingekenzi nditsho ividiyo ku-YouTube. Apho ndithi bandibona ku-YouTube ndababona nje ayibo abantu bayangena bazofuna imithandazo abantu ndangazi ba konakele bathintwe yini. Kwabe kuyindiyaqala ke ngoku kulanda atsho ndakhululeka khona ndathatha ke ndenze namavidiyo ku-YouTube ndike ndiyabona ndazisa abantu izinto abangazazi. Umuntu abuze ukuthi okay nomhle ntombi endala ntomkulu ntombasana tatela. Okay isithunywa ngisiphakamisile.
yonke into i-right, yonke into ku-right. But ndiye ndaphazama endaweni ethile, sandikhalala saduba. Ingelosi yadu. Uyabona once wenza into yenyama, umoya oyingcwele uyahamba. Once wangabikho umoya oyingcwele, ingelosi yokukhanya iyahamba. Once yangabikho ingelosi yokukhanya, uYesu uyakuflathela. Once wangabikho uYesu empilweni yakho, uThixo ujonga le. Once wanjalo usala u-empty. Uthi uyathandaza bengathi umthandazo ubethe erufini uphinde ubuyele phansi. Uba kathi udibana nengxaki eqaleni wawukwazi unqanda ingxaki xa zizowenza, ngoku usakwazi sekuyenzeka nje yonke into seyazenzekela because ugxothile umoya ngokwenzani, ngokungcolisa umoya wakho. Umuntu wabuze ingelosi yami indikhalele nomhle, umoya oyingcwele awusekho kimi, ndithini? Kunzima ke kodwa kufanele ufaste, uthandaze. Kufuneka uye entabeni, uthandaze entabeni, ube ufitshane nentaba. Kufuneka uzame ukuxhumana nomoya, uye nasecaweni. Guys, uye ecaweni uyodumisa nabanye abantu, uzame ukubuyisa umoya, ucele uxolo emehlweni kaThixo. uThixo uyaxolela, kodwa isono xa usiphinda kaninzi usazi uba sisono, andazi ke noba uyaxolela apha. Because sibuye sizikhathi sithi hayi othi ndenze kanje, vele uThixo oxolelayo. Wena ungamxolela umuntu osoloko emane enza into enye kaninzi amane ethi sorry, kodwa enza into enye, ungamxolela wena? So qaphelani izinto enizenzayo. So kubuyisa umoya oyingcwele xa uthe wakukhalala, uyathandaza, uyaphuma enyameni, uyaziyeka into zenyama, uthandaza, ufast, uye ezitabeni, like commit yourself to Jesus. You understand? Uzawubuyela kwesasimo obowukuso ekuqaleni, isimo sikamoya. Ne? Uzabuyela kuso. Because kuyenzeka okokubana uthi wenza lezi zinto ezenziwayo kaloku guys, once wena wamkela, awusaphili njengabanye abantu. Kufuneka bade bakutshene bathi uzenza ngcono. I get that a lot and I'm so happy about it. Yabona xa kuphela iveki kungekho mntu ondixela uba ndizenza ngcono, hayi babuhlungu utshuthi kahle ikhona into sendiyenza ejabulisa abantu basemhlabeni. So abantu mabakuzonde bathi uzenza ngcono, abantu mabakuzonde bathi uphakeme, ngoba awusajabulisa inyama, ujabulisa umoya. And once wazinikela, guys, zininzi into ezitshintshayo once wazinikela kuYesu. Zininzi into ezitshintshayo empilweni yakho. Kunomusic obowumamela, like mina bendithanda ukumamela amapiano, kodwa andisawamameli at all. Uyabona, andisenamdla kwizinto ezininzi zenyama, andisenamdla tu. Ndiziphila neBhayibhile yam, ndiyathandaza. Even iTV ndiphele nje ixesha elide ndingayibukeli iTV. Ndizithi apho ndiyibukela khona ndizibukelela amandiya. Yabo zininzi into vele uluze nje interest kuzo, zininzi into vele udikwe nje zizo once wazinikela kumoya, kungoba zizinto zalapha emhlabeni ebengafanelanga buzinikele kwasekuqaleni. So qaphela into oyenzayo, ngoba ungacimbuza amane uthi hayi mna nje shame ndizawumane nje ndihambe ke mna ke ndihambe mane nditshintsha amadoda nalo, hayi suke ile nto umoya oyingcwele uyawuphinda ubuye undamkele. Uyazi uba umoya oyingcwele uyakwazi ukukhalala uhambe. Uba kathi uyathandaza kuphela unyaka, kunzima, uyobuya kade. Ngelo xesha umphefumlo uyalambatha unyaka wonke. Guys, ndiyathemba ukuthi imibuzo emininzi ndiyiphendulile kule video. Ndiyathemba kakhulu. Thandaza kuThixo, kuye kuphela. uThixo uthi ningabi naThixo obambe ngaphandle kwami, which means ningathandazi ezinye izithixo ngaphandle kwakhe. uThixo nothi mna ndingunomhle, kutsho iBhayibhile ithi ungabi naThixo obambe ngaphandle kabani? Komdali wezulu nomhlaba. So
Mna ndinicebisa ngezinto enzenzayo futhi nje nithi naku. Understand? Ndiyathemba imibuzo emininzi iphendulekile. Ongaphendulekanga osafuna ukubuza more, uyanikhola. Call me and ask me. I will answer. I will answer na. Ndizophendula. Call me, ask me questions. Ndikuphendule. Watsho Jehova, ndinqule, ndikuphendule, ndikuxelele izinto ezinkulu. Utsho Jehova, uthi ndinqule, uthi thandaza yena, ngizokuphendula ndikuxelela izinto ezinkulu. Ngoba uyasixelela-ke, usixelela izimanga zezinto esithi xa sizibalisa abantu basishiyeke abanye bephekisa, abanye bebambe imilomo. Read your Bible. Guys, akunceda ukuthi uthi naku wamkela isipho kodwa kunzima ukuthandaza. Once wangathandaza umoya oyingcwele uyahamba. Ukuhamba komoya oyingcwele kuhamba kwengelosi yakho. Ne? Once wangafunda iBhayibhili uyakhafa umoya oyingcwele. Kaloku nali ilizwi. Fida umphefumulo. Oho, thanda. Gazi umuntu nesithunywa ngahlala uyathandaza ixesha elithandaza kathathu ngelanga. Ekuseni, emini ngo-12, emalanga xa uzalala. Ngo-12 ebusuku ke awugeji. Xa beqale bephakama bethi bazame zabo, nawe uzame zakho, umene zikhali, uyakhuleka. Nasi isikhali sethu Nkosi yami singabantwana bakamoya. Nasi isikhali. Asinaso esinye isikhali. Yile. Uthi nje ngegama likaYesu. Phethe iBhayibhili yakho. Umane uhlika wenyuka endlini yakho ukhuleka. Hayi imimoya ivele yenje iyatatazela mina. Kumnandi ukuphilela umoya ndinixele. Kumnandi. Ngoba kumnandi bo.